Ыран Шупашкарта ҫӗрулми куравӗ уҫӑлать. Унта йӳнӗ хакпа ҫӗрулми туянма ҫӗнӗ вӑрлӑхсем илме, хуҫалӑх ертӳҫисен паха опычӗпе паллашма пулать. Пиллӗкмӗш хут иртекен мероприятие ют ҫӗршывсенче те пӗлсе ҫитрӗҫ. Курава епле хатӗрленни пирки пирӗн тепӗр сюжет. Курав географийӗ кӑҫал самай анлӑрах. Хутшӑнма кӑмӑл тунисем те йышлӑ, продукци калӑпӑшӗ те ытларах. Икӗ кунта ҫеҫ 88 хуҫалӑх ҫӗрулмин 153 сортне кӑтартӗ. Ҫынсем вара вӗсемпе паллашма та, вӑрлӑхлӑх туянма та пултараҫҫӗ. Ку выставка, паллах, вӑл Раҫҫей шайӗнче, ну, чи пысӑк выставка ҫак ҫӗрулми туса кӑларакансемшӗн, ҫак ҫӗрулми отраслӗнче ӗҫлекенсемшӗн. Ҫавӑнпа та ку выставкӑна, паллах, хутшӑнма хавас. Регионсем те, междисем унта пӗр ҫӗрте, пӗр вырӑнта тӗл пулаҫҫӗ. Ҫӗрулми сутакансем, ҫӗрулмине илекенсем, ҫӗрулми мӗнле туса илмеллине вӗрентекенсем. Кӑҫал Германирен тата Беларуҫрен хӑнасем килмелле. Ытти ҫӗршыв ячӗпе пысӑк компани дилерӗсем ҫитӗҫ. Куравра пӗлтӗр кӑна 40 тонна яхӑн ҫӗрулми сутнӑ, 400 миллион тенкӗлӗх килӗшӳ тунӑ. Пурӗ 9000 ҫын килсе курнӑ. Калӑпӑр, виҫӗм ҫул килнӗ голландец каларӗ, чӑваш ҫӗрулми вӑл тутлӑ тет, тутлӑ. Ун пек ҫисе курман, ытти регионсенчи пек мар. Ҫавӑнпа та пирӗн ку выставкӑра Чӑваш Республикин ҫак ҫӗрулми туса кӑларакансен предприятийӗсенчен илес пулсан, паллах, пурне те кунтан тепӗр чӗнмен. Кунта хутшӑнаҫҫӗ чи вӑйлӑ, чи лайӑх хуҫалӑхсем. Курав вырӑнӗнче ӗҫ вӗресе тӑрать. Ӳнер кунта техника вырнаҫтарнӑ. Паян вара предприятисем хӑйсен экспозицисене вырнаҫтараҫҫӗ. Сутакансем ҫӗрулми кӳрсе килеҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхсем те ҫук мар. Кӑҫал наукӑпа практика конференцийӗ иртӗ. Унта ҫӗр ӗҫченӗсем ҫитменлӗхсене сӳтсе явӗҫ, малта пыракансен опычӗпе паллашӗҫ. Тин ҫеҫ ӗҫе пуҫӑнакан фермерсем валли вара ял хуҫалӑх министерстви ятарлӑ программа йӗркеленӗ, семинар иртӗ. Ҫӗрулми курав уҫӑличчен пӗр кун ҫеҫ юлчӗ, анчах та ӗҫсем кунта хӗрӳ пыраҫҫӗ. Вӑр-вар хуҫалӑхсем хӑйсен продукцине, техникине вырнаҫтарма ӗлкӗрнӗ, хӑшӗсем вырнаҫтараҫҫӗ. Кӑҫал курав Николаев урамӗнчи ял хуҫалӑх ярмӑрккинче иртӗ. Пӗрремӗш хутра ҫӗрулми сутма вырӑн уйӑрнӑ, иккӗмӗшӗнче ҫӗрулмипе ӗҫлекен предприятисемпе паллашма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Евгений Анисимов.